At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Ngayon ti kaadumanen ang nagregreg abulong timangga dito'y arupayan eh. Iso matat obra ikaw nagsagsagan. Oh, Pepita, agsagsagan ka man Ay, nagadumanen ti nagregreg abulong timangga amang. Kabalam nga ulyan day tamang ka? Ha? Ay, saan madam? Mabuti nga umuli. Kapaya pauliw ka nagtimangga ti karuba tayo. Papukan ko bang ruday ta sa nga anak sa lupayak dito'y solar? Ay, pasensya kayo madam. Agnerbyusak nga umuli ti kayo. Alasan na bale. Inak to'y baga kinipilis ta isulatan timang palumpong kadagita sa nga amang linlinong di karubaya. Ne, kamuto. Papaya nakad-adayo, titurong dagiti matang. Ay, laglagib ko lang ni Pepita, Popoy. Anya? Hindi napalabas ti kontrata na akin ni Sir Fernan kan Madam Maring. Nagpirma man na dagos sa bali a kontrata. Dayta, ti pakakitaan anapinta si serbisyo na. Adulat ta dagiti mga lawat king kuana ano kasi amal pa si kontrata na. Unang nagawit kumapay lang diti bugyasan Tao may kumamatagin na. Yung saan mo ting? Tayo dinalpas ti kontrata na yan, napanadagos iti sa bali ng employer na. Kasta, ti kinasaldat ni Pepita kamuto. Ay sus, sweltin to ti makaasawa king kuana. Sayang. Ha? Anya ti sayang? Iyak may pan nakaibaga itayat ko Tukmam kan sumat ngamin. Sumardin ka man. Di mo man ngamin ipalpalagip ti panagkursyonadam king Pepita. Tadak maliklik kan ti mangkanyaw king ka. No iso, ti pagsaritaan ta. Sige, santa nga ro din na pagsaritaan. Makaado ka man Tamang mapapudot mo man ti pidit-pidit ko. Mekan, napanta ni Jagardin. Pilis. Anda ka ba't nagayam dito eh? Itay pa ibirbirukan ka. Apay, anya iti baga maroda. Baunin ka man. Nay, apay asak ti baunam. E din to tadamat ni Pepita katulong ta. Saan na nga rod akabaalan di ipatrabaho kumagan ko na. Apay, anya ayat ipatrabahom. Ada papukan ko asaga. Iso si kamalangan ti mapanmang pukan. Palungpungam day jay. Sa dino? Itilikod ti balay. Papukan ko man ti sanga ti mangga da konsihala. Akarubata. Anya? Nay, apay apapukan mo. E din to ta nakadado ti bunga na. Gapo, taado ti agtinag anagango abulong na. Nagado at trabahuan. Bayamlat ta, adamat ni Pepita para dalos iti arubayan. Ay, jak kaya. Isukat ti aramidan tayo. Ti agsagsaga ti agtinag abulong ti mangga ti karuba. Papalungpungat may dayay. Bakit sayang dagiti bunga na papukan mo? Nung una to nakangingi na pa yung may sakilo amang gaita. Ay, bastain ka palumpungan. Tapno sumardengan ni Pepita ka na nga agsagsaga di tarubayan kaputi na niya bulong ti mangga. Jakayat. Nay nagsalot ka lakit ni Naya. Di ka lakit pulos mabaunan. Kakaiso na nga sa rek mo itay di opisina yung. Maliyawak mo umuli. Iso pasensyakan no dinak mabaon. Kat, asino nga ron ita, ti baunat. Di ka lang mabayin kan konsihala dyanang. Manggada pa yung nga ron ti pakukan mo. Kaya nakadado ti bunga na. Lamesa, nang tangganda iti ng spray. Samukit din papukan ti daduma sa nga na. Gaputa makapiruwisyo nga ron ka na tayo. Wen angam na ibagam ka din iti akin mangga. Saan na masapol nga ibaga ko na ipakadak. Ibla na nagsalupayak iti unag tinaladan tayo ti papukan ko. Agpapanpay No nasayat ka akaruba, masapol nga ibagam iti akin kuka. No, kaya't mapapukan dagiti daduma sa nga na. Linak man isuro. Ay sus apo aya. Sige. Aramidam na takaron ti kayat mo. Alawan, inak ibaga kadasilyo, kuling kan pasyo. Kapag titinulungan da palumpungan da ginasa nga. Ay apo, nagrigat kalakid din na may surusuro. Kumagat idi saan pa yan nagbungat ti panang pakukan mo. Iti kasta, saan nga sakit unay tinakam dagiti akin mangga. Kamuto, ada pa pananta. No kaya't mo ti sumulat kanya. Sardino. Intag pa siya rin balasa. Masino? Ti balasang ni Ama Sindring. Akasangsangpet na anagga po di Singapore. Anya? Si Mang Pwede ni Hasmin? Hunatan. Iso, ti pasyaran ta. No kaya't mo. Pagsagday saan ta idang agkapsat. Sikat ti mangaram kini Jessa. Sakmat kini Hasmin. Ay, jakayat. Nilang Pepita tinakaitalimang diti pusok puboy. Mawatam. Una,
Ngam di mo mat maibagat ti ayat mo king kuana. Iso apadasong arman ni Jessa. Tabarang naturturod ka mga bagat ti ayat mo king kuana. Lakla yan, mga baga. Lading itat. Ngam si kalatan ti mapan mang pasyar iti kurso nadam adayag. No kasta, di mo kayo ti umay? Saan? Maguri ka. Oh, Di mo addan nobyo ayan ni Hasmin. addan. Jay, maestro at taga-kabang ibang apurok, tinobyo na. Apay nga raw ng kapelarman. Saan da pa'y matanag ka, Char? Unangim na damag ko idi. Ang nakapagsasaritan tagsumbangir a partido. Ngay sudan to ti agasawa. Kamuto, aging ga adida pa'y anag ka, Char. At dalatanam namak asak ti makaasawa kini Hasmin. Nagturid ka kit din ang mga aram itinalpasan na natulag. Kaputanam nama akabailak nga agawan ni Hasmin. Itinobyo na, kamuto. Po saan ka man na nalastugunay, buboy? Kunamlano asino ka? Kunamlano na taar ka? Kasano kuma nga agawam? Kan anya kumati panakaikarim kat agargar din kalaan. E din to ta maestro kan guwapo dinobyo na. Wow, guwapo. Kamuto, sigun ti karadkat kin estilo nga garam. Makitam to. Agmulagat kanto numaagaw ko ni Hasmin itinobyo na. Madam! Madam! Ina! Oh, apa ipipita? Ay, pa! Anya ti bagam ta kasunay ti apuram. Da kayo ka titi nakisarita ka da silyaw? Kuleng kan pasyo? Anang pukan iti nagsalup ayak asa nga ti mangga iti naladan tayaw? Wan, siyak tinapanakisarita kadakwada. Di da ko mamasangoy tay. Kaadakan mapandasiridan abaka kanuang apakisukatan da. Ngam pinilit ko ida. Ala, madam! Nagadaw tinadadaal abo nga ti mangga da kunsihala. Ala, nasurok sa atalo sakaw. Di nagtinag abo nga ti di pa'y natangkanan amangga. Awan bibiyang ko, no natadaal man tibungan na. Tinapatag awan ng tibakapirhuwisyo nga greg-greg abulbulong di tarubayan. Agam, pangipanan nga raw dagiti tinangdanan nyo. Nagpukan ka dagiti sanga. Kan nadadaal abo nga, madam. Imbagak nga isrukli tinaladan da konsihala. Kukuha na mo't nagijay, sana ya? Na, Roda, ah, kita nagpukpukaw ni konsihala dyanang. Kanti matnagan mo ti ipukpukaw na. kastaya. Wan, mangmangag kumait. Nangag mo. Rumor ka kita malayo. Tanagan mo ti ipukpukaw na. Wan, namalakaw ang konsyalo! Amo ko, no apay akasta ni konsihala dyanang. Tinatuloy mo lakit di apinapukan tayo nagsalip ayak asangat mangga iti arubayan tayo. Wan, pilis! Inaranak a pinapalungpungan itay na panakisisyon ni konsihala. Kunakto ka, tadi pagtaudan ti saan nyo apa nagkinawatan. Alawan! Umayakon! Sos, delikado. Paiso ka di? Asikat nagpapukan iti nagsarubaybay asangat manggami iti unag tinaladan niya? Wan! Tanagado ti wara, iti arubayan may gapukatag iti greg-greg abulong tamanggayaw. Salbag ka? Di ka lang pinaturayan amatang kanan dagiti bunga na? At no saan kumamat ang madadaal? Tay kunakon. Saan mi akayat ti mapirwisyo? Isa pinapalungpong akon. Apaalam kit di iti manggami. Tamakitam nga dot bunga na kandadakal. Kung among apagkwartaan mo iswa dinadaal mo. Ay, nagsalip ayak nga ro. Diti sakop tinaladan me. Kat adda karbangak amang papalungpong. Wan! Adda manada! Nang pinaturay mo kumamat anatang kanan dagiti bunga na. Kat gaputa di mo impakpakada. Bayadam dagiti nadadaal a bunga na. Aniya? Saan ko akayat? Pambarakon pa ito. Salpag ka? No di mo bayadan dagiti nagragrag a bunga ti manggami. Ay, ireklamo ka iti barangay. Di oray sa dino, di pagkadandanuran ta konsihala. Surutan ka Ay. Anyat alaga mamay sa. Ti estilo. Ang nagaram kini Hasmin na kamuto. Effective ada gusto mo na apasabog ko. Anya pasabog ni bagbagam mo. Ti panang ibagak na ikis-kismis ni Maestro Lino. Akis mo sa tiinan ni Hasmin. Anya? Oy, naglogo kan po boy. Ay na, edi na ibagak dayjak kini nanak laring.
nga ina ni Hasmin. At dagos laan adlaw ko ti disguston ti bakit kini Maestro Lino. Salbag ka. Gapo, itayat mo ang makanubya kini Hasmin. Mangpardaya ka pa yun, iti pada matao. Tanam na nga ta, amaagaw ko ni Hasmin iti Maestro Anobyo na. No ala ag piligal apa nangaram ko kingkwana. Saan anasayati kasta Popoy? Masapol nga agligal ka lata, no agaram ka. Ay sus, kamuto. Saan ka ang makaagaw tinalapsat kan professional nga Danobyo na? No alam, tiligal kamuto. Madam, Oh, anda sa nga iliyaw. Anda di tarubayan. apay nga roda di mo pinastra. Di namot kaya ti sumrag, madam. Sino aya, day da sa nga ile? Ti hepe ti tanog dito'y barangay tayaw, madam. Anya ka no, ti ibagana. Ay, anjak man na mo, madam. Madam, nakita nga papel nga igam na. Papel. Anya nga tatgagara na. Ay, mapang kayo ti ayan da, madam. Tap, maamuan yaw, noan niya ti rantada kada kayaw. Sige. Inak kitaan. Pipita, apay, kapanan ni mam mo. Ay, mapan nakasarita ti hepe dagiti tanaw, sir. Ta, ada di tarubayan. Nay, apay, anya ka no ti bagana kini hepe. Anjak man na mo, sir. Urayan tayo ni madam. Ta, damagan tayo to, noan niya ti imbagada ken ko ana. Pilis! Ada naawat ka sumon ti barangay. Oh, asino tinang pasumon kan ka? Kananya ti asan to? Ni konsihala dyan ang tinang pasumon kanyak. May panggap iti panang palungpong ko iti sangat manggada nagsarup ayak di tarubayan. Kunak tupay ket. Tak-tak kan ad-adan amulis siya ti inaramid mo roda. Sangwag dita konsihala. Sana ka puta konsihala ka naturay. Sana ka babutan. Uray sa dinot pagsarsaritaan may pilis. Labagay ni tagkatawa. Adang agoy ta timid mo. Apay ngagkatawa ka? Kaputa, at naman ang nasagap ko agud Diyos kamuto. Anya man ang dayta na pinta sa damag. Ti saanan apa ng strike ni Nana Claring kini Maestro Lino ti Balayda. Anya? Well, kagura na unay ita ni Maestro Lino. Gapo, ti panangibagak asal saritaan na atis mo sa dayga abaket. Di ka kadi agamak, iti panang pardayam kini Maestro Lino. Ay sa anak nga gamak kamuto. Ambom no apay. Apay. Gaputan nam namaag akabailak dayga ang Maestro Lino nagkabil kami. Nagloko kan? Gapulang iti apal mo makadubiyak kini Asmeng. Aramidem amin akalukuan ha, Popoy. Madam, plansya ko untay pagbado yaw iti papananyaw. Sa dinot pa panakaya, Pipita. Ha? Ala ni madam, nalipatan yaw ti papananyaw ita abigat. Sa dino aya. Iti barangay hall. Ta pagsasaritaan nyo kada kapitan, ti may papan iti reklamo kada kayo ni konsehala dyanang. Kun kaya man niya. Nalipatak mo itong itagaya mahal daw ti pa nagsasangom eh. Ni madam man, rantayon sa amoy, ti saan nga agparang. Tila sa asawa mo't Pipita. Kuyugan nakmangkit eh. Anyak, siyak ti mangkuyog kada kayaw. Ay, masay-saya at ano ti asawa yun ti kaduhayaw, madam. Sa dino nga rotian ni Pili saya. Isuman nga rotian nakasarita. Ta isot kadwak. Ada iti garahe, madam. Padigusin na ti logan yaw. Sige. Inak nga rot iti ayan natakasaritak. Oho, pakpakawan. Di ka kaya takuyugan, Roda. Mabay na kasumango kan kapitan. Awan lang ti kadwak agsarapa ka dagiti sa una di akong sihala. No di nakuyugan, Pili. Ay, kamakamu ka na. Ay, salbag ka! Para ti pagsayatan tayo amin, tinaramit ka. So, adi mo ibagbagat kasta. Ay, sige, isardan mo kitintar aramidam di talugan mo. Ingkag pulas. Ay, jak kayat. Sana ka mapilit ka mabain na kiti inaramid mo, Roda. Nda. Amok nga palmula iti kadot bunga da jamangga. Iso pinapalumpunga dagiti sangada. Nda. Makamu ka mapanmakisarita. Gumaak at kinuyog yun ni madam, sir. Tapno, saan mo takas lang pimpiman? Ay, ikaw na pagsasawan daga pa iti inaramid na. Ka-eleksyon na, Pipita. Ngam, sir, di kay kadimaas yan iti asawa yaw. No, madamag yun to, pinagsasawan day jay. Isa, nasaysaya at kumano, dua kayo anapan na kisarita, iya barangay Ay, ko. sos, Pipita. Mabainak. Day tatiga po, adyak nakapanan. Ay, ano niya? Ay, sir,
Ni madam, isumot niya si Mangpat. Ha? Ne. Apa sa baling mo tikawas na si Mangpat Pipita? Anya kinapasama. Pilis, Pipita. Apa ka sa timula agad yun nakakita ka dyan? Ay, madam, apa yung sa bali mo tabado yung si Mangpat? Ay kasano, idi misaga ka na gasolina, naisab itigaya ng tibado, kat na briat, narayab. So kapitan, dim sa aga ko napan gibatang tibado kabaro. Nagsukat ak. Agpaiso ka diti bagbagam, Roda. Na. Ada ka di pa nagduam-duam? Asa bali tinaturtong ko, Pilis. Ha? Ay, madam, anya nga rin nga tinagsasaritaan niyo di barangay? Ha, ti salbag na diya konsihala. Ibitin kon to, pwede ta sangat manggana. Bakit nga to patikaray kay na? Ipilit na bayadak ka na dagitin na dadala bungat manggana. Ay kakapilitan ata nang ina ti presyo ti mangga iti merkado. Ala, kat manungarod amin ti bayad ti nasurok at talusa ko abungat manggada nga ay anaragrag. 7,500 pesos kano amin. Naglaingay. Ala, nagdakkel mo gaya? Mano kilo ayat na nagragabungat manggada? In kilo da kanaw. Kat 150 kilos kano amin. Ala, ay, ano ti may sa kilo, madam? Oh, 50 pesos kanaw. Magraraman. Talaga anang ina ita ti mangga, madam. Aglalo kat basay ti nagbunga ang mangga ita. Salbag ka. Ah. Inisasarak mo ta 7,500 mo. No, saan ko matabayadan? Kat itinto kanod pulis ti pagsaritaan me, pilis. Iti sangwanan dagiti pulis. Ala, madam, bayadan niyo lagan. Tap naawanan ti problema yo. Wan talaga matabayadak pipita ng ha! Kimatlaang ti saan na mabalas. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pupoy! Lukat naman tiri na! Woo! Umaya kon kamuto. Oh, nisagana mo dagiti kanagan. Saan pa? Kunak man nun na isagana mo. Imbagak matking kay di kalman nga isagana malatan. Dak ngamin makaw may ita, itigad din tayo. No, papa na maya. Agudo nga. Tadagatangag ka mo ito. Anya tigatangam. Gumatangag ti kikin balon. Nya? Apay, agkasangay ka? Agraraman? Apay ta gumatang ka tikit kang balon? Saan? Ngam ni Hasmin tag birthday. Iso regaluwag ti kikin balon. Anya? Kamu to? Ano sampay lang ti agganagan kadigiti mula tayo Bumawi kan to no sumangpetak amapan maki-birthday. Nay, anya ti kahit mga asawan? Bumawi kan to amangan kadigiti isang pet ko. Anya? Wen, isuputan kan to ti ado a klase ti makan. Isu adi ka nagreklamo. Wen. Dahito yung tibaya, da kita naganos pa yamanggam konsihala. Oh, awate mon. 7,500 pesos sa amin dahito, ya kwarta. Bayan ko. Agyaman na, Roda. Saan ka na saya, takaruba? Papayakas na ti saam. Pinabayadan pa lang dagiti nagregrega bungat manggam. Sa dakas ka karuba. Hoy, Roda. Di mo ibagbaga adakas akwin no sa anak anasaya at akaruba. Taagdadata si katidakas ti ugali na akaruba. Ay nagsaya at ti ugali. No nasaya at ti ugalim. Apay nga ron abas na pinapukan mulatan, dagiti nagsarubaybay asangat mangga iti arubayan niyo, aber? Nagsarubaybay. Gapaw, tabi ni gata perwisyo kada kami tinagkado abulong na ang agrag-rag. Agpapantay! Nakitam anar no uyan? Nang pinapukan mo kigding? Bibiyang ko. Hoy, konsihala. San agaputa konsihala ka natangsit ka. Katak nawanan ti pagsubsubangan ta. Papukan mo naman may pinsan, daya mangga. Ay, jak kayat! Takanayon nga agbungal at taday di amang gamay. Puna, nga maamangan nagsaringit tumanan na yun napalungpo nga sagada. Pero hisun tumanan di darubayan me. No agsaringit to man, ay kat mabayag at dumakal. Wan, no agsaringit tupay. Pero hisun tumanan. Di, papalungpo magtulad ka. Ay, tati pagkunaat asaan ka na saya at akaruba. Ay, tila babawik anang niya, hindi iti nagtakdaran ti balayaw. Salbag na tanakon sihala. Kaantikal sihala. Rupat kwarta. Kimatlaan kisa na mabalas ko nakmanay. Madam, nga ba yan? Pungpungtog kayo mo kasi bangka. Kaputa maluksawak unay. Idinyawak ko ti baiti bungat mangga na takon sihala ka ruba. Rupat kwarta talaga? Imbaga kaon. Kimatlaan kisa na mabalas pipita. Ay, saus. Ay, di yung ibagbaga ti kasta, madam. Ang mga nood dadaga sa mapasama kiti day
Saan ko ang magawidan to'y ngiwat ko nga agsao-sao, Pipita? Tamarurudak launay. Oh, Sumatin kayo, madam. Amangan no ag high blood kayo, bay. Apo? Ngay mas ti pansit ka na Roscaldo, apa bay? Wala ka mo to. Da kami, tinagluto ka ni Ama Pablo nga ama ni Jasmine. Taros kaldo. Natumpungan niyo titimpla na. Wala. Kan ado ti karnit manok na dayta. Tauray la taldo akawitan ti pinartimi kini Ama Pablo anila ok taros kaldo. Isumot lang nga nabingkol ah. Ato ti sagpaw na. Tadumot ka ti pinarti oh. Kahit kumusta nga raw ti panakilangan king ka dagiti naganak ni Jasmine. Good news ka mo to. Napaamok idan akas la atap nga alingo. Anya? Una yan ang yaspi nga mon ka dagitag balinto akatugangam. Talaga hamot akas dala atap nga alingo idi kanya ka mo to. Ngamita. Kas dala kaamuan matan akarnero. Kahit ni nga raw Jasmine. Yun lang. Iso, ti adayo pa lang tirik na kanyan. Gaputi panang parpardayak kini Maestro Lino anobyo na. Ang mga nuad addan at di mo masok dal tayak na. Gapoy ti panang padakes mo kini Maestro Lino. Nukas taman bilang. Agbiro ka iti panggayumak kini Jasmine kamuto. Ha? Nusan tulat ang umamo kanya. Aniya? Oy, Roda. Pinag-blowoutan ni Konsehala dyan ang di kwarta nga intad mo kan kuha na itay bigat. Anya ti okasyon da. Ay ka birthday na gaya mita. Iso api marti iti kaldeng kan at dapay inupaan na video okay ka no? Kasta. Well, Naglaad kat ti ugali day tan akong si halak. Isumot la pinabayadan na lahat na kiti naragragabong at manggana. Tapno adalagayang pag-blowout na, adalagayang pag-birth dyan na. din ka brutan no kayat mo. Din ka maki-birthday ah. Pambaram ti makitangan. Pakawandor guys. Yaklaki ti makilmuntikan at numapanak dita. Pilis. Oh, tapay. Kapataan maglatan. Kusilap amin na bakrang kan likunan ti pabayan na kanya. Dahil dati pagdaksan ti adda ka gurgura na, Roda. Pipita, in ka man ito ti pangkablao ko asabong kan ni Konsehala dyanan. Sabong, sir? Ay, nasaysayaat no da kayo ti mapan mang kablao kan kuha na asar. Nadarod kamiting ko ita. Iso asikalatan ti mapan mangipan iti sabong nga pangkablao ko kan kuana. Pambaram tumat kan ti makipangan. Sige man langin, sir. Ibabaon ko katita ti asawak. Tayo so kumati mapan mangipan. Ano, pulos adi na kaya te. Sos, kasla masilwanan ti subsub na iti misuot na. Gapo iti gura na kan Konsehala dyanang. Nalala, may anyo, sir. Siyak tulat tangarudan ti mangidawas iti regalo yaw. Apag isuntaw no kantaan da iti happy birthday ni Konsehala. Anyang hata ti aramihirat. Tapno kagura ni Jasmine tinobyo na. Aha! Amukon! Well, apay kayo dinasaan. Aramihirat siya na panunit ko. Ay, agbagtit kan san pupoy, tagkat katawa kang agmay-may sa. Ay, saan mataka mo to? Napangarod nga kakatawa ka. Kaputa, adda na panunit ko. Tapno umadayo tirik na ni Jasmine kini Maestro Lino. Anya man ang nakalukuan day ta. Secret! Saan ko pa maibaga? Apay, saan ka ngagtalag ka niya? So, di mo ibaga. Saan matakas ta? Ngayon may mayat, ngayon tun maaramid kong ti plano, ti panang ibagat king ka. Ay, aganad ka, tamang numatabasan ta timid mo. Wow! Saan ka mo to? Nalainga. Iswadi ka madanagan. Relaxation ka lang kita. I can management. Madam Roda, Apay Pipita. Naggapwam asulit lubong. Apay nga dabit-bit mo nakasupot. ay, napanak na ki birthday kan ni Konsehala, madam. Nagturod kan anapan nakidilot dita. Idinto tadi kampay napan kanya amo mapiles. Ni sir mo tinang ibaon kanyak, madam. Siyak ti pinusgan na nang ipan iti sagot na asabong kan ni Konsehala. Akas pangkablaaw na kanaw iti panagkasangay na. Imbagak mo't kan kuha na itay asaan amap mapaan nga ibalang na naging asabong kras ng sakit din ni Konsehala. Anya? Ay, masaya nga, madam. Tanangina kanaw ti pananggatang na iti dayjay asabong.
Suman ba na? Baba, yun lang sakit. Di karuba ako si Hala. Ay, kahit anya nga ro dito nakasupo na bitbit mo. Insuputan na kung si Hala, iti cake kan bibingka, madam. No. Iso da ito'y ada iti supaw. Ta naimbaglakan mo pangramanan nyo. Iti kwartayo nga imbayad nyo, iti bungat manggana. No, ibitin ko nun sana kangatot karay-kay na dito sangat manggana dito ako si Hala. Ay, Diyak kayat na kita yung sangpit mo, Pipita. Ibalong mo. apa na ibulong ko, madam? Iti to ta naka-imas to'y cake kan bibingka ni kung si Hala. Ha! Bibingka na lang! Muntoy, ibasurak na kita, muntoy! Siniparo timutlakan, madam. Diyak kaya ta kananda gitoy, ta ang mga nada sa bidong ta. Wano saan, ang mga nada gayuman na panggayuman na kiniamo mapilis. Isukas dito rin makatakin, bibingka ka! Ala, nadadaulan ti grasya. Nakapigpig ka tinapan kaon. Mga lakay sa pagbuga. Anya? Happy birthday, konsehala! Naawat mo matlaang tay pinited ko iti katulong niya sabong. Akas pangkablaw ko ken kay iti kasangay mo. Wan pilis. Akit, agyaman nagtaan nalagip na nga insagutan iti sabong. Ang iso na laan, ta saan aporo ti favorite color ko. Ha? Ano white flower ti ginatang ko, konsehala. Mangipasi mo daag iti kinadalos ti puso mi nga agasawa. Oh, di mo man iramraman di asawang pilis. Si kalaang tinadalos ti puso na. Si kalaang tinapudaw ti kararwana. Angam di asawam, nangisip. Saanan apumudaw pay. Ay nga. Mala, saan ta na pagsaritaan day tabanan? Tatno saan kamot ama dismay anang sagot kanyak iti sabong. Aywan gayam, ada impabalon ko iti katulong yung akik ken bibingka apang ramanan nyo mo. Tagyaman na konsehala. Sige nga din. Mapan kuman kanin tayo intad mo amakan. Pipita! Pipita! Apa sa? Nyati ba kayo? Kas kailang maururaman mo tang mga ayaw kanyak sa. Apa nga yung basuran dyan intad kan kani konsehala dyan ang akik kan bibingka. Ha? Ala, sana siya tinangibasura ito day jay, sir. Sino nga ron? Ada reklamo ang pilis. Tapnam mo, siyak, pinangibasura ka dagi dyan, sangpot ti Pipita, makan. Pinagpiganak pa ya, sagbay nga yung basura. Anya? Apay akas tati inaramid mo iti intad da grasya. Udno timbaga ni madam, sir. Impayat-payat na ngayon muna. Sakbay nga imbuleng na ito basuraan. Anya? Ay nagloko kan Ruda. Grasya, pinayat payatam. He! Ada reklamo. Ras na kansa kami day takon si Hala. Tsak na kaya takan ng dagitid na day tama ka na dagayuman na ka. Paapay? Ama nga ano dagayuman na uno sa bidong na kunak narudan. Unay mo't na kinadakis ka atap mo, Roda. Awan tikas ti dek sakbay, piles. Amo tayo aya. No kaya't na tayo patayan, day ta akaruba. Nakadakdakis man tapanunot mo. Saan na may parbang dagitir aramidam, Roda? Kanya tayo dyan na ni Krat kakadwa. Nagubor ko si Hala. Salbag. Saan ka mabalin day to? Dakkal nga insulto kanyak akas barangay kagawad ti pan nakaubor ti balay ko. Di balay tinagapot. Ay, tibari na bala, tinaggapuan, tinagubor. Pepe, intay kitaan tinagapot tinagubor. Ano magkamugyok at ipanyo iti barangay hall? Dagos dala ng sardang ang bibidyo okay. Iti na nakaraan ti atop ti balay ta. Madam! Ay, kwa. Pwede na igami o ba tao? Pusit pa dito akatulong. Abay. Kwa, dito iba to nga igam ka. Uwan, apay atin kayo masuk. Pangtal-tal ko ito'y bungilan na buwa mamaak. Ay, jak mangalgal ta na sakit to yung ipang ka. Anya? Madam? Agmamama kayo, aya? Awan mo, nung siyang paminsan laang pipita. Mahal mamati. Ako. Madam? Ne? Da chief tanod mo ati agap apo dito, gay? Ano nga tatigagara na mo na kita? Ay, isi ka man lang ang timapan mang kita. Damaga mo na natgagara na. Sige, mapanak nita ulag. Alam, madam? Lakit di. Tilakit di pa nakaubog. Ay, Timalay na ako wala. sa ala tigagara na ita. Oy, papanam. Sumurag ako. Mapanak nita malay. Apay ay apilis. Apay, di mo mapansangod niya sa nga ili tayo. Pinusgak ni Pipita ng isot mang sangaw. Nanyaman ti baga dita hepe, titanod. Sige, ditakan pilis.
Nay, Bag. simre pa niti balay. Api-akas niti asawak. Kaslan na kabutong na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Sir! Sir! Suspect ni madam! Suspect nga niya, Pipita. Nga isaw tinagubor iti balay da konsihala. Itay madam ati video okay ta. Anya. Nay, api nga iso ti atapan da. Gaputa, dito'y kanaw tinaggapuan ti bato, sir. Ay sus, awan pamanaknak da iti da ita. Iso asan daman nga at atapan ti asawa ka. Sir, panagkunakit. Talagaan ni madam tinakubaw. Pagkunam, Gaputa, itay asit ga. Takaigam iti bato ni madam, sir. anya. Adaman damagat, wano kumpirmar kada kayaw, sir. Oh, anya da ita, Pipita. Api, agmamamaka day ni madam. Ay saan? Hindi na kaya tibuatan na sugpit ka no. Lukas ta. Nagulbod na ron ni madam. Talaga nga iso tinagubaw. Pagkunaamay, kanapaya na damag mo no agmamama ti asawak, Pipita. Idi nga min damagat no apaya nakaigam iti bataw. Kunana pagtaltal na kano iti natangken abwa ang mamaan na. Anya. Atapag aday jay abato nga igam na idi nakita. Kat mabaleng nga ibato na kumamanan iti balay da konsihala. Nay, nagloko na ruda. Iso talaga tinagubor. Posible nga iso, sir. Lahalabay am. Palutputok man ti asawak. Pagpudluwak no iso ngagpay sa tinagubor. Sir, intuloy manan da konsihala tinagbibidyo okay. Tidakes na no, maringgor manan ti asawa yaw kat uboran na kanang ti balay da konsihala, sir. Mabait lang, Pipita. Saan nga tanong umapalaing ni mam mo? Gapo tabong gati pa nag-birthday ni Konsyala Jana. Kat dahi ta ti makagapo, no apay ano. Magat, success. Nalawag ti pa nagpicture ko kada kwada dito yung cellphone ko. Ipakita ko dito kini Hasmin. Hindi kakikita mo ti cellphone mo po, boy. Kamu to, kita ang tig alas ko kini Hasmin. Hindi na tayo, nan? Ni. Ni Maestro Lino, yung tiko teacher na. Po, pirmi ang nagdagkat ti bagira. Bakit ti pa nagmerienda na? Correct kamu to. Ibagak tulatan kini Hasmin nga ada relasyon da. Kanya? Uy, Padaksim man ng ti Maestro? wala. Tapno isinan ni Hasmin kan bareng sakti pangibaw ingan na kaagad na. Saan ka nasayata karibal? Sa napatas si laban mo? Kamu to, laglagi pa dito ya. Aramidak amin apamusputan. Tapno maagaw kulaan ni Hasmin kini Maestro Lino. Naawatam. Ay, salpag. Intuloy mananday ta akong si Hala ti agpabidyoke. Sigurado asadan tumadagsar din dagitan no maumada. Agam sa nababalin. Mangpanuno tak iti pamuspusan tapno mapagsarden ko ita. Roda, pagsarita taman. Anyat pagsaritaan ta. May papanit ipan nakaubor dyan balay da Konsyala Janang. Apay na uburaya. Saan ka naging kukuna? Aminin mo na sikat yakin naramid. Salbag ka pilis. Pagkatatapan na kiti sana nasayat. Gapo ta amok ti ugalim. Nang runa kat kagurguram unay ni Konsyala Janang akaruba tayo. Gapo, talastog, palawas, iso kagurgurak. Saan mo't katalastog iti panagkita? Na, anyasan? Ha, awan umiso asa sa uday da akong si Hala. Nakadadutin karkarinay, dinagkamkampanya, kagawad. Gamban manula ang tinatungpal na awan sapay kidde. Ay kat urayam ano anya dagitin karkarina edi adi na tinungpal. Awan natamukon, ama pasiminto na pa'y tidalan tayo dito purok tayo nagtupakan, pilis. Iso adong tagtula ang tileksyon. Lumaban ak tumat akagawad, makita na. Sir, mayat man ti kakantaan dagiti agbibidyo okay. Unang kadwa na mo't tinabartak kadakwada, Pipita. Un nga ron, sir. Perme nga ibirit na kanta. Pagtanadlaw ko itay kan ni madam, sir. Oh, kanya man ang tinadlamukan ko na, Pipita. Ada, kasarsarita na itay iti cellphone, sir. Nakagagangay, ah?
Mga numay sa kadagiti gayam na. Panagkunakot saan, sir? Sir, may tiawag na iti kinasarsarita na iti cellphone na. Ngay, amumat gayam ti agchismis pipita. Asino ngay nga ron dya kinasarita na? Nunda ka mo asa? Alak, Nay. sir, bili mo ti police dyan nagsardang iti sango ti balay iti konsyala. Ay, amukon. Adalaki din ang reklamo kadagiti polis. Gaputan na ariwawa iti balay da konsyala dyan ang pipita. Kung nagtupay ng aksyon na dadagos dagiti pulis tin reklamo, may panggapiti sobra at pigsa pa nagbibidyo okay na itakon si Halam dyan. Ay, Roda. Sika ka diti nagreklamo kadagiti polis tapno umay da pasardengan ti panagbibidyo kita konsyala dyan ang. Nay, saan? Pili. Ay, saan kang naglibak? Nakita ni Pipita nga da kasarsaritam iti cellphone mo. May saka dagiti gagayam ko dya kinasaritak iti cellphone ko. Kahit no may saka dagiti gagayim mo, apay nga ron aser ka no matiawag mo, iti adda dya bangir alinya. Nita man nakibiyang nga data Pipita ya. Salbag na tan. Nagpigsalak iti radar na. Roda! Roda! Ruwarta na dito balaya, tagli naman ta! Hindi ta, umayon ni Janang, Roda. Makimat ko ba? Amo na lata, nasikatin ang ireklamo ka dagiti polis. Ayop ka, Roda. Awan babain mo. Ay, sikat, awan babay na kagawad. Taw may nakit din bisbisyagan. Gaputa mo, klatan, asikatin ang reklamo kada kami. Apay, ada pa manaknak mo. Agamala, aminak man lagay. Wen, siyak ngagpaiso kagawad. Nalaraman. Tupay kat. Apay, basit ay adyain padawat ko kada kayo abibintakin kay. Tain reklamo na kami pailaan kadagiti pulis iti panagbidyo okay me. Hoy, konsihalang agraraman. For your information, saan ko akinan dagiday bibingkam kan kik mo. Pinagpigadak sa ako basura. Yakpay kayat timatay. Isuasaan ko akinan dagiday bibingkam. Impadawat mo ti kudam nga be. Apay akas day tinaramid mo. Amo kaya, nadagayo mo dayjay para kinila ka ikaw. Akayat mo pakilalakyan. Isungin bulig ko na. Ay, salbag ka. Nakadakdakas at talaga ti panunot mo. Saan ka nasaya at akaruba? Saksak bayak lang. Iso ang nagibuling nga. Imbalang ka. Sakbay ama aros tupay ako nada. Iso ang nagsigurado ah. Ayop ka. Dakas ka akaruba. Tapati pa ng rambak ko ti kasangay ko kat inreklamong pa'y kadagiti pulis. Kiber! Gapo, tanatitiling akong kadagiti kasla na barbarabulo kung kawaya na birit. Nagdagkan ka dami si itam. Ay, gagangay laong talabartagdam. Iso nga road. Nadanakam mo akagawan. Pinagsardan mo kumaidan ang agvidyoke. Tama ka isturbo damutan kadagiti karubam. Iso nga inyawag mo kadagiti pulis kasta. Katwan, natural lang. Tasaan mo tayo makay ayaw dagiti boses na kasla na parparabolo. Dan tulat na kayat mo kada kami. Awan to apulos ti kayat ko kada kayaw. Pulose. Aha! Kasta ka di? Alaman? Kita agtuman mo ang paiso nga awan to apulos ti kayat mo kada kami, Roda. Anyat makunam, Pipita. Madam, saan anasaya at dyan na ibagayo itay kundi konsihala? Nga, awan to apulos di masapul yung kadakwana. Ay, adda amin na nakasapulan tayo, Pipita. Iso ang naturudak anang ibirit itikas jay iti day tagraraman na konsihala. Madam, uray ko na yaw, ngaglaplapusanan kayo, iti agserbi kada kayo. At dantulat ta masapul yaw, iti kanunumuan at tao, iti aglawlaw yaw. Awan, Pipita. Mabalin ko atakderan dyan ay bagak ni kagaawad ngagraraman. At danto pa'y serbi ti bislak, wano palito. Anyan tulakit din ti pada at tao, madam. Ay, sumardan ka man, Pipita. Di naksirmunan ha. Siyak ti amom, laglagi pong dayta ha. Mawatam. Owen, madam. Saan mo't adakos dagiti ibagbagak ka. Sumardan kan ko na. Abangan no kayat mo mati may bitin, ha? O sige, inakman ki dating planet ti Diyos. Hindi, pututin na klaw na yun. Mawawak. Oh, ala, nagtignikan. Owen, madam. Para niya nga tayo darat nga indisa ag tayo doon trakapimangan. Kuno masimento nga tantidalan mi dito'y purok nagtupak. Akas inkari idi ni konsihala Janang, idi nagpaidasig a pagawat. Ang apay nga itimot batog ti balay na, tinakaidiskargahan ti darat.
Pilis, adyak bulbulagatam dita. Mandarat ngayon discourage dam truck bakit? Nasaran mo itong tidalan tayo, Arumar. Mga no pasiminto ni konsyala dyan ang tidalan tayo bakit? Isokit tinakay diskargaan di darat. Wala nga mong kasanupay nga rod amay pag natayo na may lasa tayo tilugan tayo, Arumar. Siguro ako tiso ti alternate route tayo. Hindi dalan itirakad ti bantay. Wan nga padayo day jay. Mangligaw tayo pa ilang Arumar na tayo ti main road. Isa na mabalin, apasaraan na mamimpinsan, tidalan tayo. Di mo nririyan bakit? Nang runakit sularda, ti pagpagnaan tayo Arumar amapan iti main road. Aniya? Ore man pay! Sana mabalin nga awan ti road right of way tayo. Natayumat lang ti akin pong to amin dito amyanan bakit? Isu abay amon. Ti yamanin tayo, pasimenton ni konsyala dyan ang ti pag-shortcutan tayo amapan ijay main road. Ay sige, agawan nyo tagtrabaho. Tapno alis to amalpas ama aladan ti dalan a pagpagnaan ti pangas a kaaruba. Wala nga mga di na kanta ibutos ang kagawan. Uray, idikit sa andak na imbutos na kita karubak. Ang nangabakaklataman. Iso asa anak amabutang amang likmutan ti alad ti sularme. Lala. Nagdanuan sa amin ti utak ni Pupoy. Katawa latang hagmay-may siya. Pupoy! Nagdanuan sa amin ti tao lang. Saan ka mo to? Si Kami. Ay, anyang roti kat katawaam. Gaputa kaguran ni Hasmin ni Maestro Lino. Boyfriend na. Wen, timalab niya impakita aladawan da Maestro. Kanti ko Twitter na. Kahit atapon na nga da relasyon da. Kat tinuglupa ka. Hindi ka lang makonsensya nagsina da. Ne, apay kuma ama konsensya ka mo to. E din to takayat ko nga agawan ni Hasmin kini Maestro Lino. Awan, napal ka. Kayat mo ti makanubya itinalapsat. Nga madeti pa may amoy nuwagas mo. Dakes nga apal, ti adakin ka. Sumadang kami to. Naman. Dakes nga apal, dadakin ka. Tama arabid mo pa'y arakrakan ti relasyon dagiti agayin ayat. Gapo iti panagduyos mo kini Hasmin. Ngamtim ako na, agalwad ka. Ha? Amang ano tabasan na tatimid mo kunak malain. Wow, timid ko man eh. Saan mo hayaan mo kay secret weapon ko dito eh. Pipita! Pipita! Umay ka man! Pipita! Umay ka ko na! Away, madam! Ay, ayan di pagayaw ka sa tayo lang maururaman mo tamang pukpukaw kanya. Kaduan nakman ang mapanrumaot. Ngamnas ka nga mga lakamat iti armas mo. Anya? Mapantay rumaot, madam! Wan, rautan dati ako nanbay na karuba tayo. Dahil tagraraman akong sihala. Abay, rautan niyo, madam! Gapo iti panagpaalan na iti pag-shortcutan tayo rumwar manipod dito oy. Bali, pinupok na tayo dito oy, dahil takagawa. Ay, madam! Saan tayo ang mabalin alapdan? Amang paalad iti sular na. Pag-shortcutan tayo arumwar iti kalsada. Sular na maggayam. Paaladan na. Nagadun asinaong. Uray tay, sana mabali na paalada na lataan ti pagpagnan tayo. Isungayin ka mga light armas mo wan. Malmalwon taman nagtagal ala di tadalan tayo. Ay, hey, sorry madam. Ladinitag. Kaya ti mangkuyog ka ta kayo. Anya, saan ka magtungpal kanyak? Idinto ta siyak ti abob. Susultan ka ba ta? Madam, uray da kayo ti amok. Diyak pa iluyos ka na kayo Nga agaramin iti may kaniwas iti lintag. Da kayo lang ti mapanrumaot mo kayat yaw. Mabuto nga. Ay sa anak ka mabutan. Uray asino ti makasamok kadakwada. Uray asino ti agdep-dep pa. Iso ano di mo kayat ti makadwa kanya. Siyaklatan ti mapanrumaot. Ditakan. Madam! Ay, talaga na panan. Ay, madam! Panunot kayo kumana imbag! Saan kayo arumaot? Agsubli kayo, madam! Pepita, apa papananiman mo? Sir, mapan ka no rumaot iti ayan na kagawad. Isuasurutin niyo ko ma. Ay, iti ang rason. Madam, ati pa ng paalad ni kagawad. Iti pag-shortcutan tayo adalan. Ako mamang iti dakila kalsada, sir. Ay, sos apo aya. Naglukon aruda. Awan karbangan na mapanmang salangad ka ni kagawad. Tapos at matisular na pagpagnaan tayo. Isumot yung bagak kadakwada, sir. Ngamnay, napanmot latasan ang nagpaigawin dahil. Sige, inaksarutan. Yawid ko ti asawak, Pipita. Sige,
Darasin nyo nga ilipas tayo alad di sular ko. Tainton malpas. Adan tumanan patrabaho ka na kayo. Pati siya mo. Talaga ka di abirbirugam ti apa, kagaawan. Saan, Roda? Apay ko maabirbiro kag ti apa ako na. Kaputaan mo. Nga ti pasat ti sularyo papaaladam ita, kat isot dalan mi ama pa ni ti kang Ronana kalsada. Kasano pa ay makapagna kami dita. Di magnakay iti husto adalan. Ay salbag ka. Di paikat na kadadayo ti panglikawan meno dahil ti dalan mi ako na. Iso ti barangay ron. Kan private property na ito'y madama apapaalada. So nga awan karbo nga agreklamo. Man naging bubukod ka. Hoy, Roda! Anya ko ng kanyak ide? Nakatangtangsit ka anang ibaga. Nga awan to apulos ti kayat mo kada kami. Angam apay apag-aayat mo apag naan ti sular me. Alawit kan! Sa amangan no maibos ti pasensyakan ka. Kat ayabak dagiti tanod ta. Uko, danda ka nga iyawin. Bakit? Oh my God. Agawitan. Hindi ka lang mabayan kagawad dyan ang. Pagbagaan ta asawang pilis. Nakamadmad iti ugali na. Hoy, sikat ti maditi ugali na. Oh my God, din Roda. Bayam kagawad dyan ang. Magbagak tuman iti asawak, ha? Yes! Yay. Abay, namagaan ta utak mo. Agkat katawa ka man may maysa. Gaputa, nagbaligya ka mo to. Anya tinayalat mo abaligi ako nam. Ti pa nagsina dasmin ken Maestro Lino. Anya, nagsinadan ko nam. Wen ka mo to. Imubra, lagi ti pamarpardaya kiti daya a Maestro Lino. Sigurado akagura nakalakit din ni Maestro Lino. Uray, jak mabutang kiti daya a pandak ken kutong a Maestro. Sana nasaya at nagitar aramidin popoy. Kunak tumot king kaidin ka mo to, ha? Aramidak amin apamuspusan. Tapno maibaw ingla ang Yasmin ti ayat na kanya. Tanam na maam nga takayat na kamay. Saado ti mamuspusan. Tapno manobyak ni Yasmin. Anya? Well, no saan ko ang maala iti santong dasalan. Kat ala iti santong paspas na kulada. Bana. Delikato kan, itanam da ka. Bakit? Di ka lang mabain. Kanayon ka lang makiap-apakin kagawad dyan ang. Ay, sanak to ama uma. Kagurkurak na dya tao. Uwe nang kaaruba tayo. Dadaman ita nagmayugag tigurak kan kada. Gapo iti panang paalad na iti pagpagnan tayo ako mamang iti dakla kalsada. Saan na kanungot ka na panunot a pinaaladan ti pagpagnaan tayo? No saan ka anatangsit kan kwa na? Kanti pa'y may saan nakapanunutan na kat ti pa nangireklamom kadakwada edi nagbibidyo okay da. Nagtalaga mo't ama diti ugali na dya konsihala. Iso ano dumtang ti eleksyon. Lumaban ak tumat a konsihala. Barang no may katay. Ambisyosa. Kaya't ko nga ro daragragan na kagawad. Pues, say-sayate mga rod, ti panagugalim, ti panakilangan mo, iti kasta, kaya't nakadagiti tao, Roda. Sino tag-birthday tadamot bit-bit mo a regalo? Awan ti ag-birthday ka mo to. Na, pangtidam nga ron iti dayta ha. Wino, adda na kami ti bunyag, kat iso ti regalwam. Awan, ginatang ko na ito yung regalo para kini Yasmin. Anya, regalwam nga oras ang ag-birthday? Ne, apay, ag-birthday lang kas kadagbunyag ti marigalwan, ha? Sa bagay. Kamu to, itan ta nagsinan Yasmin ken Maestro Lino. Saan kun asar dengan ni Arman? Tabarang no matukbub kumot lang ti ayat nga kamu to. Papanan man nga tanday ta kagawad. Tapay nagkutsi ba na napinmanaw. Hoy, Roda. Ating isursurot mo, ti pa nagkita mi ti pinmanaw alugan ni kagawad dyan ang. Papanan na nga ta nga minaya. Nagkapasyaran na nga tamot, adag iti ka district 1 na. Nga ta. Hoy, apay aya, concern ka launa iti iruror ni kagawad dyan ang. Gaputa pa nagkunak. Namuan daan, ti planok mo't apa nagpaibutos tao, wano pa nagkandidatok tumot kas kagawad. Inton madanon ti pa nagkakampanya para barangay. Anya? Yan, sana kagpaude, no kastaman bilang pilis. Apay, talaga desidido ka, nagkandidato para barangay kagawad. Wan. Iso sa ganaam, ti pa nagkandidatok to. Kanya ngay sa ganaan akong kunamag. Aglon kantaw. Agutang kantaw. Tapno adan to na, hindi isang sagana kakwarta agastos nga kandidato. Pupoy! Pupoy!
Aglinom ka pa, tagmerinda to. Mabitan ka mo to. Ibus ko pa ito'y nagyan to'y sprayer ko. Ne. Gimagat man tilo ko. Nadlaw ko na itaging kay arman na ni Hasmin. Ay, hindi. Makabandog ba dati agi-spray ka mo to? Alright, tamakay ayo manan, dagiti nateng tayo. Huwan ka mo to. Dandani manan agbalin akwarta, dagiti mula ta. Bareng no, makagatang to iti tablet into naglako ta. Ha? An-anon ti tablet? Irigalok to kini Yasmin into kasangin na. Ay, po ka mat. Awan lat nagdumanyo kini Budoy. Nakaano tao? Into umayabulan. Ay, napagiso Maapiton na giti daduma natang. Inak tuman pasyar ni Yasmin into rabi ka mo to. May mayat daw panang pasyar mo kung na. Narikat ti rabi. Aglalo kat pinadpadakes mo ti sigud anubyo na. Nga isot nang isinaan na kinkwana. Kunakto mat asaan ko akabutang dayo Maestro Lino kamuto. So nga uwi rabi ti panang pasyar ko kinkwana. Mayat lata. Ala. Di ka timakam mo, no di ka may soro. Huwag kamuto. Hani, ang marindatan tani. Makabisbisin ako. Pipita, apay nga do ti tao di tabalay dayt akagawan. Ay, kwa madam. Agibunbunong mo ni kagawat iti food pack. Kanya tiga po nang agibumbunaw. Hindi to tawan mat di malapos sa kalamidad. Siguro, rugrug yan nanti agimula madam. Tapno, addan to apitin na intong eleksyon. Aniya, kayat mo sawan. Pagkampanya naman ng aramida na pa nagibumbunog iti food pack. Mabalin na kasta, madam. Ay, sana mabalin apa baka iti diskarte eh. Ay, madam. Di yung ibaga tuladan nyo may di aramidan ni Madam Janang. Mauray saan nyo pa'y ana ipagpablaak ti pa nagpapili yung tumay kas barangay Kagawan. Saan ko atuladan, Pipita? No di kat guyod nga ipababa. Tinapintas atrak record na data. Ha? Ipababa ka dagiti ka barangayan. Madam, ano di aramidan niya? Ay, di kag balin na tismusa. Ladingitan, ngam saan ko maibagakan ka, Pipita. Ngam, mamam tumutlang, iti pa nagtulid dagiti aldaw. Oy, Roda, saan mo nga ituloy ti ambisyon mo nga kandidato para barangay Kagawa din tun umay nga eleksyon? Taapa ay pilis. Gaputawan pa yung matgayam ti agraduar kadagiti sigot a barangay Kagawad. Man ano ko mano awan. Napintas amin na track record da agraman kini kapitan. Napintas ti timpuyog da. Iso nga awan mayat alumaban na kabarangayan tayo. Siyak nga rod, ti mayat alumaban. Ilugas da ka no siksikalaang tinumaglaban, Roda. Ay sanda ka basta mailugas, pilis. Ado ti kwartata. Anya ti kayat mo asaway? Ikariga ata, nga danto tinagak kadagiti agdama barangay Kagawad. Wen angam ni konsyala janang ti may kapito kadakwada Kagawad. Iso ti puntiriyak at tinagan iti grupo da. Iso nga kandidato akto mata para Kagawad. Hello, Pipita. Hello, kamutaw. Oh, mawag ka man. Tanabayagan na di kay mo na kumusta. Iso nga, insamirak man timawat. Ay, ito, nasayat kam latakan po, boy. Kino dagiti mo't mula tayo anatang. Ay, namunas na. Dandan ni malang nagbalin akwarta, dagiti mula tayo, ha? Wow! Ay, nagsaya at lukas na kamutaw. Dahil talagang tamang ano danton nasawa ni Popaw, inton magpasti kontratam. Adda, kung saan na nasaya at ipan nakiribal na. Tanagari kang kuha na ti dakes nga apal. Ano di kayo mo asawan ka mo ta? Yung karigatan na pinagsina da Hasmin kun Maestro Lino. Takayat na maibaw ing tirik na ti balasang king kuha na. Naglokon apupoy. Ay talaga Apay, anya tinaramid na. Tanapagsina na dagiti agayan ayan. Gapoy tinalaos nga apal ni Pupoy. Pinadpadakes na ti Maestro. Aging aginora ni Hasmin tinubyo na. Ita, ni Pupoy tagbidbida ni ti balasang. Ay, kamutaw. Amangan no maisarsarak ni Pupoy iti kastang ay naramid na. Kanayon kumutabagbagaan, ngam dinak dengdenggan. Ay, isulat ta tinalaing iti panagkunana.
Wen, kakabsat. Nasiputak nga adutin lemeng ide ni kagawad dyan ang food pack. Asasabi ka daw. Tad ide ti provincial government, ide ada simbang bay ak kalamidad. Kat isot inted na kadagiti na kurso na daan na lang nga inikan. Pati among biko, nasayaan ang kagawad dyan ang. Kasla nakasaysayat, no kasangsangoy Ngam, no nakatalikod, ti kasarsarita na. Ay, itchismis ng taon. Iso di tayo ibot-butos kakapsat. Sukatan tayo taon, akagawad. Hoy, Roda. Anya dyan ichis-chismis mo kadagiti kabaranggayan tayo. Nagilim mga idi ni kagawad dyan ang iti food pack. Ngayon sutinted na kadagiti paborito na kapurukan na. Anya, no kasta nagwarasan day di na istoryak idi kadagiti chismusa kabaranggayan. Na, Nagsaya atin. kamaragsakan ka pa nga gipadpadamag si Karuda. Wen, pilis, paragsa ka na. Katamaw na apay. Anya ti makagapo. Tapno madadaol ti imahe di kagawad dyan ang kadagiti kabaranggayan. Kat saan dato nabutusan intun umay nga eleksyon. Anya. Kat no kasta ti mapasabak, dakkel to matinamnamak asyak, ti subukat kan kuana. Salbag ka. Rantam gaya madadaalan ti reputasyon na. Iti kasta si kanto ti ibotos dagiti kabaranggayan tayo. Ay, amumot pilis ti politika. Tinaktikaan laan dayta. No kayat mo ti lumaban, kan mga bak. Di mo dayawan dagiti napinta sa gapuanan dagiti kalaban. Anya. Wan lakay. Tano dayawam, kat adala ang abubang luda. Kat isudan tumanan ti mga bak. Madam, nagwarasan iti barangay tayaw. Hey, nang runa ti itistis mi siyaw. Anagilimang ide iti food pack ni kagawad nga dyanang. Nagsayatin no kasta pipita. Apala kami unay kati kinapintas ti imahe day ta kagawad dyanak. Isungan chismis ko man tap na badadal ti reputasyon na kadagiti tao. Ala madam, madigayam no da kayo ti agapal. Ta, padpadaksin niyo ti tao no adda apalan niyo. Kaya't ko abo mang siti iba, hiday ta kagawad ka dagiti tao, pipita. Takos na apal ka, ka na kayo, madam. Ay, delikado. Madam, ni kagawad dyan ang isuja ang birbir 8 iti arubayan. Apay, apay nakastrek iti naladan tayo. Remuar itay di sir, madam, mabalik, nalipatan na itay nga inrikap tigait. Rumor ka dita balayo tagsarita ta tinalaman. Nakaw, madam. Sigurada ati panangichis-chismis yung kuan ati pagsaritaan yung itinalaman. Roda! Wan! Rumor akon! Urayan nak dita! Kagawag! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Papanamanan ta naka-spooting ka. Siyempre pasyarak man ni Hasmin. Kahit mati sumurot. Diya kayat, sulwem ti mapan. Saan ka ba't kaya pilitin na? Hindi mo kayat. Nga magananad ka. Laglagi ba? Nasakit tinakamking ka ni Maestro Lino. Huray! Jak mabutan yung kuana ka mo ito. Kastala ka na iti bagbagam. Amok, may takyagan na ka na dya, Maestro. Ngam ti madikat no, malibat ka. Di nak tumalib-at iti daji apandat kan kutong ikamuto. No? Isu nga awan pagdanagam. Agawi nak tumatlaang asi kakarad ka. Gawan kit din ababain mo, Roda. Apay anagin binto ka iti istorya ati mat-adviso. Tapno bumangsit ka kadagiti kabaranggayan tayo. Kasaan ka kantun akayat nga ibuto. Ayok gawan, babain mo. Sika, tiawan babain na, kagawan. Adda karbangak amang paalad ta sular ni Mat. Uray! Iba ti kalata ko may ti mabalin mi apagnaan akarubam. Nukasta! Dayjay ti may sa arason na apay a pinagpadakas nak. Saan lang nga dayjay ti rason? Kat? Anya pay? Wenno agpaisok ka day ti madamdamag ko? Nagdamat ambisyon mo at tumaray a barangay kagawad? Karbangak to dayta, natumpo nga. Isumat laeng apadpadaksin na kon. Tapno bumangsit ti imahit kadagiti tattao. Angam daytoy ti laglagi pamroda. Saan kanto nga agbaligi iti ambisyon mo? Makitan to.
Napinta sa amin attack record mi a barangay official. Kat awan to ti margreg kada kami. Sika, tinamnamag, amarigreg to iti grupo yaw, no lumaban ak tumot kas kagawan. Ay, sa anak to apulos ama abak roda. Nga uray no siyak, idi ti kabasitan ti butos. Kadagupan mi amin akagawan. Oy, mabalin ko ti makipinusta. Asaan kanton akagawan, iti sumaruno nga eleksyon. Apay, papatay nak takas tati saom? Ay, saan? Saan ak mo ta kriminal? Okay nga rod, asigaradon asa anak to akagawan iti umay nga eleksyon. Gapo ta marigreg kanton, maabak kanton ko nakuma. Sakto, timang sukat kan. Saan to ang mapasamak day taroda? Taiti ka ano man, kat saan to akayat dagiti kabarangayan tayo ti kasken ka analaad ti ugali na. He? Apo. Asmin, umayak man. Apo. Ni, napanan nga tanda iti bumalay. Tapay nga awan mat sumungpat. Pindu, adda nga tanapananda, anak idayaan. Yung, ni, agsip nga itan. Alang nga nadida pala sumangpat. Apo. Mapananday ta ang motor. Apalarit pagkis na lumabas. Anay ko. Nagsakit ti sugat ko kamuto. Ipan ka di ospital, Popoy. Ay, saanan. Nagimat grabe ti sugat ko. Napaltugan ka. Masapol pa may report ka dagiti pulis tinapasama. Tanya pa ilang. Eh dinto, ta sa anak mat anapakaruan. Agpapan pa eh. Ay, di mo kahit amakemag tinangramid king kait kastoy. Amuman ka mo ito. Pues, masapol ama i-report. Ay na, maguri ka. Nalasin mo ti kunam anak ka motoran ng paltuking ka. Saan? Ta, naka-helmet ti rider. Ah, Ngam, dakil alalaki. Sa nalukmag. Ay na. anya nga tatatraso iti da di alalaki. Ay na. Awan ti amok nga trasok iti patak katao ka mo ito. Di mo malagip tatrasom iti sigod anobyo ni Hasmin. Ha? Ha? Ay na. Di, pandak kan kuto nga maestro. Ngam, saan mo nga iso ti rider? Anang paltong kanya? Amom ayano nang bayad iti mang paltukin ka. Anya? Isungat ta, si mastermind ka mo to. Pipita, umay ka man. Madam? Nagpapag kayo, madam? Ingka agsukat ta da papananta. Sabi mo, madam. Mapanta ka dagiti pinauta nga katattao. Ay, hintay singiran ida, madam. Wen, agsingirtan. Addan pagbayad da. Kan ibagak asaan dan apursintuan ti kwarta na alada kanyak. Abay, madam. Kaya't ko apumintas mati imahik ka dagiti tao. Aglalo ka dagiti kabarangayan. Madam, no kayat yaw, sumaya at ti imahiyaw ka dagiti tao. Makikapya kayo pa'y nga umuna iti kagurgura yung unay karuba tayaw. Sanak man nga isuro, Pipita. Nalalaingak ng sika. Katulong ka lang. Uray tatulong aklaang, madam. Nasaya at magtisingasing po kada kayaw. Ay. Saan ka day? Saan ka pagsayaatan ti pan nakikapyak kan ni kagawad dyanag? Iso adi mo ipilit day tangay bagbagam. Unay kat kaadon, ti dinamdamag, dagiti pulis ka mo ito. Kagangay nga do ti damagan da. Amun kan adalin da amin amutibo ti pamaltugkin ka. Di nga ta, Maestro Lino at tayo ni Mastermind. Pura isukit narigat tayo nga itudulatan. Tawan mo't pamanagnig nga iso. Anya ka na ya. Iso nga ganad ka. Salbag laya apandakin ko ito eh. Anya nga tanong naklaan, rauti na gibalay da. Takarito nga duelo kami. O di mapangkano kayat mo, no kayam? Isos, may salang nga danag ko na jay. Sigurado, amatublakin. Naglaing ka nga sumao. Di ka malagbalbalikas, loko. Sigurado. Di mo tagtagibas ito, ti kabailan na. Tanukwarta, ti pagtignayin na. Uray saan nga kutkuti. Kat mabalin mapatay na ka, maawatam. Naman gaya man niya. Bak nang gaya man jay. Huwing gaya man niya. Salbag ka mo. Isuan narigat mo, alabanan na jay pupoy. Anyan. No, agkita kami lang kami to. Si Derek, bueno, danugat ti loko. Ay, no, kahit makit siya kung di mang danugin ka. Ang saan? Ang mga nuad adda amay sagmak ka.
Agtal na kalatan no agulimag ka. Ken isardeng mo ti mangarem ken Yasmin. Taamangan no isot pakatayam, mawatam. Oh, napanan nyo, Pipita? Pasar, sinurusuro may dagiti pinautangan ni Madam iti kwarta. Napan kayo nagsingir? Oo, sir. Siningir ni Madam dagiti adan pagbayad na. Ken nambaran na mutain anang ibaga, didan porsintuhan dagiti utang da. Nay, kaapay ngay. E dinto tayo sud pamaster kan ti asawa iti dakkel. Gapoy iti porsyento dagiti pautang na kwarta. Kayat na kanumay, kumintas ti imahin na kadagiti tattao, sir. Iso, saan nan porsintuhan dagiti pautang na? Tapno kaya tumat nga ibotos dagiti tao akas kagawad kasta. Wen, sir. Umapal ka ni kagawad dyanang. Hanapintas ka no ti imahin na kadagiti tao. Iso, saan nan porsintuhan dagiti pautang na? Awan. Dakes nga palata ti adda iti asawak no kasta ti aramid na. Dapat ipamaster ka na iti kwarta. Iramraman na pay. Gapula iti ambisyon na amang sukat iti posisyon ni kagawad dyanang. Tinasayaat, sir. Pagbagaan yun tumanay. Taamangan no, day taki pakairubuan yaw. Kitakals nga apal ni Madam. Roda, isarding mo nga apalan ti posisyon ni kagawad dyanang Tadyak kayat nga iramraman mo dagiti pamaster kam. Ay, sana mabali na jak maparegreg ni Dianang iti posisyon na. Iso asan na kalapdan nga kandidato para kagawad inton pa nag-eleksyon manan. Uwan ang madimat latta dagiti araramidang. Ay, salbag ka. Kung nabasaan na ka nasayaat, itata ang arami na kiti nasayaat iti pada katao, nang nangro na kadagiti nakautang kanyak agyak pa porsintuan, kasama ng tibagam. Asaan na ka nasayaat? Wen, tasaan na nasaya ati pa nang ibagam asaan da na porsentuan dagiti utang dakin ka. Idinto tayo sut pamaster kanta. Pipita! Pipita! Ma'am! Oh, umay ka. Sapo niya? Ikanak man itinakalam-lami sa Diyos. Parang masubsuban ti pungtot ko. Hay. Sino man ang tikinapungtot yaw, Madam? Di ka nagdamag. Sige, acting na ikan. Terasem! Oo, Madam. Sige, yalaan kayo nga ron itinakalam-lami is adanaum. Hintay ka. Natimpla akong iti Diyos, tinakalam-lami is adanaum. Nakitidan. Pipita, anya tayo tinimplam? Diyos, sir. Inuman ni Madam. Isu kumamat ti patimplakin ka, tanay. Makain inumak iti Diyos. Sakman lang ti manginom iti dayta. Mauto din ti asawak. Oo, naman, sir. Napalalo ti panangapurakan na kita ni Madam. Makain-inom ka naman iti Diyos. Mauto'y kit din dayta. Alay, nanay mo't lagtansa. Ay sus, apo. Nagimaskit din ti lamiis na. Baklayo mo, nagitiramramit tata yung tanay di garden po, boy. Siguratan ti mapan kamo to. Ha? Apay di ka ba eh? Mabuti nga kita nga gwarang-gwarang. Adda na awat-watiks. Oh, anya mo tayo taatik sa naawat mo? Kasila pang ta kamo to. Anya? Nan? Basak man takon ko na matiks. Mabit lang kita tayo pabasakin ka. Atoy, basaan. Surwe mon. Ti agkararag. Bareng no makasaklang kanto. Saan ka di akas lapang ta dito atik sa mo to? Sino tinangitiks king kay ti daytoy? Saan ko nga mo dito number ti tester? San nga ta dagiti mga awis king kay di iti may sa asikta ti relihiyon? Isu tinangitiks king kay ti daytoy? Alam mo ngam awan iti panunod ko ngay suda ti nagtiks kanyak. Dakmat unay ding idi dagiti ibagbagada iti kasasarita tak. Adda malagip mo asaludsod daking kay day. Uwan, adda ka mo to. Anya ti sinaludsod da? Inamag da, no amok ti kararag ng suro ni Kristo. Kat, anya tin sungbat mo? Kung nakadya ka mo Ay, amangan na isuda tinaggapan day tatiks. Isukin tiks da asursuruam ti agkararag, tabarang makasaklang kanto. Isuda nga ta? Uy. When no ti nang paltok kanyak idi, tinagtiks kanyak. Anya? Kagawad, nagpipintas dagiti mula yu akaraba sa kaskada tabungaw.
Anda pa'y pariya. Kabatiti, kas kadatarong. Wen Pilis. Nakamay-mayat ta nagatang mimot da ito'y alote a pagmulmulaan mi itinatnateng. Nagpipintasin ti bunga dagiti nating yo. Makaiayo da abuy-buyaay. Burasa mo, tamay sa akadakkalan abungat karabasa kan tabungaw Pilis. Taaddan to si Dayo. Oh, manumot ti bayad na kagawad. Awan, ipadawat ko. Nagsaya at kakit din. Nasaya atak kadagiti tao, nasaya at mat kanya. Ang no dakas ti tao akasangsaw kay ket amang nadakdakas akpay Pilis. Pilis, nagatangan dito yung sangput mo tabungaw kan karabasa. Ay saan ko ginatang dagita. Anya nga rod. Ipadawat man kanyak ni kagawad dyanan. Rugrug yan nakamot tanda di akagawad. Nay, kanya rugrug yan akong kunam. Apasuksukan. Tapno isunto ti may nga ibutos mo mat akagawad inton ubay nga eleksyon. Salbag ka. Sabali man nanti adda iti panunot mo. Saan napasuksok na ito? Yatabungaw kas kada karabasa. Apay, makaanay kung matagita abayad, tibutos ko. Amo kaya, no paalilaw ka. Ang magure ka. Sa dino ti ayan ti garden day di akagawad. Iti ginatang daalo ti Jesungadan. Aya, iso ti akin natin kadagiti adda ije sungada na nagbubunas. Wen, kuka na tayo jay. Nagadot bunga man dagiti karabasa kas kada tabungaw na. Agraman tarong kada pariya. Wen, katabo ma, kunan ni kagawad. Ano apitan da dagiti natingda? Muang bangay kanu it kabukbukudan na apantri. Anya? Wen, Ruda. Kati panagan nanto kano ti purok tayo ang nagtupakan. Awagan nanto kano iti nagtupakan community pantry. Anya? Ay sana mabalin. Nay, apay kung maasaan ang mabalin. Tinapanunot na. At dapay ang makatulong kadagiti marigrigat akabaranggayan tayo tapos. Di pekat number 1 to nakagawad no kas tataramidan na. Ay sana mabalin. Di pekat ag number 1 to nakagawad no kas tataramidan na. Ay saan na dakes? Tama nagtulong mat ni kagawad dyan Ay, ano na. Oy, anyat pampanunutem Ay, awan. Ay, so si bagbagak kan ka, Ruda. Saan mo matinag ni kagawad dyan ang iti posisyon na? Tano agirado, ang mga no isunto pa iti agbalin a number 1 kagawad. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Law ka mo tao. Nalagip mo man timawag. Kaputa matinti sasadan ni Pupoy kayim ta. Ha? Tamay! Ano din na masama ka ni Pupoy? Inandat dapat ayun. Pinangsukan na karon. Yung kasi di apaw. Sandamot, nagpaligan ng patay kingkuan at tamkis lang. Anya? Wun, pinaltukan ta, hindi na pa na pinasyar ni Hasmin. Baga, tapis lang tinagkanap na. Ay, Diyos naman ang aasi. Nung napuruan na, di ba nakaikuman ni Pupoy Alam-lamayan tayo itan. Dahil pag kunaman nagalismot kititibiyang na. Badya kita antay pagsasaw. Narigat na matay tita kasaruaw. Unay mo't daytan nga ibagbagam ka mo to. Kas ladakis mo't unay ni Pupoy, iti daytan nga ibagbagam? Saan mat? Takas kami tinaramid na panang partaya kini Maestro Lino ken Hasmin. Naamuan nyo ka din, no? Asino tinangpaltog ko, na? San pa'y? Inawad na bigbig na nakahilmit ka, no? Tanya nga hindi man na mga agtuktok itiruangan dasbin, daya, bang! Nakala. Awan ka diti atapon na kamuto. Uno, suspetsaan na nga akin aramid. Adda, ngam siyempre nagpating ka lang iti atap, Tawan mat ebidensya ni Pupoy, wino pa managnag na. Kahit, asino nga di atapon na? Kita sino pa Ni Maestro Lino asigo da nobyo ni Hasmin, Nyapay ko ma. Anya? Nasakit tinagam na di ang maestro kini Pupoy. Tasanda ko ma nagsina, no saan apinardaya tigayim taday di ang maestro. Anyat makunam. Isu nga ta nga agpaisaw? Kamuto? Pilis. Anya der aramida da kubo-kubo no kalkalapaw iti asidag tidaalan iti sungadan. Radya ti pangipwestuan ni kagawad dyan ang iti kabukbukudan na pantry bakit. Anya? Kat namalpas tunda dya kubo-kubo. Apandan to kanumot ng burasen amin ang mabalin na natingda. Ken, among bakit di matang dapayan iti kinaban abagas. Salbag. Adalakat nga rod abo manglo ni konsihala dyan ang iti daytaan na panunot na. Madahiday ta pa nang buwangan na iti kabukbukudan na community pantry. No, apalam di tulad ng mait.
Tapno makatulong ka mat kadagiti awanan. Ay, saan? Saan ko atuladan ta sa anak nagtutulan dita? Ngam, madamot diskarte ka sa bali. O, anyat planom. Lading itat. Ngam, saan ko nga ibagakan ka, Pilis? Pero Pepita, nakaawag ka man. Kuang amin, Pupoy. Kaya't ka man nakasarita. May papanatan nga. Ay, panggap iti ganda ni panakatay mo. Kunang amin ni kamuto. Insikat na kano tipyag mo. Kung Pepita, yan dakdak apatayan. Ngam sana ka napuruan. Tadapis lang si tama. Paisaw? Ni Maestro Lino ti atapam? Kung Pepita, teso lang si amok na dagura na kanyak din. Pupoy. No bilang isaw din ang paltugkan ka. Taytan ati bunga ti dakas nga apal. Ha? Tapay akas tati sa Pepita. To saan mo pinagpadakas ni Maestro Lino kan ni Hasmin? At ayo aginura na ka ni Maestro Lino. Ay ayatak naman una ni Hasmin, Pepita. Ay, mabalinmait nga nagrayo kalakuman kan ni Hasmin. Saan mo pinagpadakas ni Maestro Lino? Akasa, tinadaan mo ti reputasyon jay tao, Maestro Baymay. Isuakas dyan, ginura na kan. Salbag na ang Maestro Lino. Saan apatas na lumaban? Uray si ka, Pupoy. Saan ka mo't apatas alumaban? Takasam dayta, pinagpadakas mo dyan karibal mo. Saan ka nasaya at dayta, Pupoy? Kat alwadam, amang ano isikat na kamanan. Anya? Awan ko mati agdi din naron kakabsat. Ken ornusen yung anaimbag ti pilayo. Saan kay amatanagan? Taada amin maiyawid yung ano tong ken bagas alutun nyo. Nagsirat ka unay kagawan. Say taati. Agyaman ak apo no mabigbigyo ti effort ko anang buangay iti kabukbukudak a community pantry kakabsat. Di takto ko maliplipatan inton eleksyon. Iway, kagawan. Apa na kapitana? Saan ka para kapitan? Kayat ko ti aggraduar akas kagawad. Ilayon dakto a kagawad kakabsat. Apa ipipita? Anyat damag takas taunay ti apuram may masidag kanya. Ay na, permay! Nagsikat adagos di community pantry ni kagawad dyan. Anya. San man ada ti bagbagam kanyak? Nakadaado ti tao, madam. Anya. Dapat na kiti saan unay marigrigat anapan di mawat itinatang ken bagas. Naglukon. Talaga nga isuntulakit di agbalin number 1 kagawad inton umay nga eleksyon, madam. Tapag ko na ba't? Kaputan, nagkanan di community pantry. Anya. Di ba't nagtupakan community pantry aya? Timpanagan na? Nagbaliw ka no ti panunot na, madam. Tinagan na kagawad dyan ang community pantry. Anya. Madam, adda asan nyo amarigrag iti posisyonan ni Madam Janang gapo iti kinasikatan tinagan na. Ay, sana mabaliin nagtultuloy ti kinasikat ti kagurkurak unay at kagkawat na kraraban. Gapo lang iti binangon na community pantry. Magpanunot ak iti pamuspusan. Tap nagsardeng daya kagawad dyan. Anya nga ta ti aramidak. Tap na mapasardeng ko. Anya nga ta. Amukon. Amukon. Aramidak, tinapanunot ko. Pipita, papananti asawa. Tapi arimar. Ay, diyan mo sa. Di namat imbaga ti papanan na. Kung ano nagpakada-kada kayo? Saan mo? Mas dawak lang nitay. Nagdardar sa rimar. Tinamag yung kumaano sa dino ti papananda, sir. Tamagag ko maitay ngam kasta unay ti apurana. Ti amukot na ibaganakin ka. Saan, sir? San mo nga ubing abasit ni madam? Sumangpet tulat taa, no sa dino man titurungan na ita. Nakalisto ni Boss yung anangawat itinjaya ka kwartakan ko na. 20,000 pesos lang, matidinawat na, hindi ba't patrabaho ka na na. Sabagay, nalakamot lang ti trabaho na. Dahil lamang po, reti kubo-kubo na dya kagawad. Puran na ti community padre.
Kita at manog si Katupay no dumapo amin dagiti natin kan bagas ngay bumbunong na. Sir, kitaan yun ni madam. Kastula nakaon o nagtipampanunutan na. Sipod pa'y simbang pa'y. Maburburtsa anak narod kan kwa na pipita. Amangan no, adda parikot na. Andi namot maibaga-baga kada kayo, sir. Anya kumamot nga ti problema na. Ikat, amangan no di pa nagkandidato na. Kas barangay kagawan. Adayo pa'y ti eleksyon. Kat imposible nga isot problema na. Sir, asit ganyaw. Tadamagan nyo, no anya ti parikot ni madam. Talaga damagak pipita. Tabarang matulungat no anyaman day kaaparan na. Na. Apay anak kakulmag kan nakakumot ka dito sirok ti mangga. Kaputa mga nyo, makita nakman ang tinangpaltot kanyak idi. Tirahanak man ang kamuto. Anya, kas kalaukan din na. Mabuteng ka, idinto ta adda ka dito arubayan. Amuta nga rin nga lumabas kat makita na. Iso nakatalok po nga. Ay na popoy, dahi tuyen, ti bagbagaking ka idi. Anya nga ita, ultiman niniwan mo kabuteng mon. Gapoy ti dakes nga apal, ngay mapon di tabarukong mo. Kamuto, saan ko nga mo, ti kalaban ko. Iso nga tak-tak bayak lang mo. Ay, ikatemon dahi tatalukbong mo, tatumakder ka ditan. Wait ka Kamuto. Salbag, kasak nagsumatan. Kita ma, nadigos ka ni tilingat. Salbag, ano saglatan na tipudot. Inyong timakita na tinahisikat itibiyag ko. Di ka pa ilakad nga ron na panagidda di tabalay. Isumatayan kitay. Ada na nakraa di tigalba, kat nakigtutak. Kasada na gubor. Isa rin wara ka. Kat dito pa pag tisirok ti manggan, ti naglimangak. Ay sus, popoy. Managbut-buteng kan. Bunga amin day tatidakes nga apal. Namin anong inulit ko daytan, ha? Mawatam. Robin, nagtignayan ni Busyong. Impasigurado na adumapo ang mabigatan ti community pantry. Dadya kagawan dyanang. Roda. Sabiin. Apay, di ka pala maturog. Apay, anda parikot mo? Apay, kas lang nakaunag-unay ti pampanunutan. Awan Busyong. Sino Busyong? Ay, kwa. Apo, tila may balbalikas kon. Awan, tintumot lang amin adamagam kanyak. Sino Busyong dayjay ha? Lalakim? Ay, salbag ka! Nagalaskit din datapang panunutan pilisar daw. Awan lalakik! Amo ba't asiksi ka lang ti biyag ko? Apay nga ro na naisawang mo ti Busyong. Sino dayjay Busyong? Awan! Di masapi na utangak iti kwarta. Ti bagbagak. Kurang 10% na. Woy, isot na lagip ko itay. Astiratan na ti bagak. Di nakululbuden, Ruda. Ay, saan? Ululbuden kaya. Pudno ti bagbagak. Sapay ko ma. Tapod no asaan mo alalaki dayjay Busyong ana isawang mo. Awan lalaki ko naktumay. Saan nakman na pagkatatapan ta sana nasayat na ita? Amangan ka din no si katyada babae na. Ay. Awan babae. Tasiksikan laang ti ay-ayat na tong palbiyag. Ngata. Apay akas lagdwa-dwa ka itinaibagak Gapo, tamad-madlaw ko tinalabas. Apa nang isak-sakit mo kani kagawan dyanang. Nukas chay nga gapa kami. Iso ka. Agdam ang angot ko ngagat baranew. Anya ti kayat mo asawin. Saan nga ka nga da relasyon nyo kani kagawan dyanang? Anya? Ay susapo ay Ruda. Unay kan. Naglayin kan nga agatap iti saan anasayaat. Awan relasyon mikin ni kagawad dyanang. Nasingid kami laang iti tong galmay sa nawatam. Hey kamay! Saan naklangan na pagpakitaan iti motibo? Sikang pilisar ko. Ay. Amo makagurgurak ko ni daya kagawad. Nagraramad namin. Pulos! Asan ka mapakawan? Nulukluk ko da. Suwardan kan! Saan ka luklukwan? Tawan mo ti relasyon ni kan kagawad dyanang. Nakaturog ba't laangan ni Pilisan daw. Sapay lang kumata sana makapuot. Inton umawag ni Busyong. Ano na siya? Bumbero. Na. Agsasarunon na kiti lumabas. Masigurado. Maor-kurang ang ti kubo-kubo. Saan? Ngayon ti community pantry ni kagawan. Diyan na. Saan? Ang tagtaga inap sakit. Mapat-patin. Pilis! Pilis daw! Ho! Eriga! Agig!
Roda, bakit? Abay, Nagtagtagay ni Pak. Kampay day, nauram to'y balay, kat nairamraman ka. kahit Isus, kas lagpaypayso. uri ka lang nagkikikis. Uy, day tagarong tiga po na nagikisa, takas lagpaypayso. Na, Apoya. kunada nga ati tagtagainap kat samsabong tirabi iya bungat turog. Awan, ang mga no, partaan day, tagtagainip ko. May ramraman kang tumot kit ka dagiti pasamak. Kas nagpaypay sa tinay tagtagainap ki dirabiya. Anyang ta apartahan day jay. Oh, Pipita. Nagpartak ka naging batang iti pandisal. Ayan natin pagatang ko pandisal. Sana ka nakadanon e JB Kiray, sir. Nagsubli ang kadagaw si tay nadamag ko ang nauran ti community pantry. Kagawad dyan ang idirapi ay. Nay, ape ang naurang Pipita. Pinuuran na ka mo, sir. Ay sus, nagawan kit din amodo tinang puor iti daydi apantre. Ay sus. Aguray ka. Amuda ka din tinang puor. Awan, sir. Ta nakimag ka na dagiti agindag iti asidag ti kubo-kubo nga ayan ti community pantry. Nakita dati lalaki nga glibas ko mainin. Sus, naglukon daydi a lalaki. Agmaoyong san. Naloko ni madam nga asawa yung sir. Nay, pingin raman mo man ti asawa iti salitaan ta Pipita. Nagkanta ka noon ti lalaki kadagiti pulis. Kahit ko asawan, imbaga na ka noon. No asino tinang mandarken kwa na anang puor iti community pantry ni kagawad dyanang. Kat, asino nga rin tinang mandarkin ko na? Ni ka no madam, sir. Pasawa yun. Anya! Gonggonam! Ay, iluwardak dito. Diyak kayat ti mabalod. Pilisan Ay! nyo. Parawaran na. Daytoyen ti bunga ti dakis nga apal nga imapon ken karuda. Nabalod kan gapo kadagiti saan amay kanatad nga aramid mo. Madam, kurang amen tinang sabido iti panunot yaw. Aganos kayo Tal, katugad mo't day tati naramid yo abid daw. Diyak kayat ti mabalod. Diyak kayat ti agbayag dito. Ipilis, Pipita. Iso apyan saan atap no makarwara ko. Awan in rekomenda apyan sa ti huwesken ka. Kanadagsan abasol itilintag ti arson. Nang runa ket community pantry ti pinuura mamakatulong kadagiti margregat. Ay, saan? Saan? Diyak kayat ang talinad dito. Pagbaludan. Parwarin dak dito. Diyak kayat ti mabalod. Parwarin dak. Ay! Anya na ito. Yan Diyos ko na pagtinggaw. Pagbabawiyak tinaramid ko. Madam, ay agbabawi kayo man kita. Saan yun na may subli dagiti nalpasan na napasama? Kita amin dagito Bunga tidakas na apal nga imapay kada kayaw. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.